Hallo maatjies, skuif gou nader. Ons het weer nuwe woordjies. Dis so lekker. Ons eerste woordjie is bad. B-A-D. Bad. Stort. S-T-O-R-T. Stort. Slot. S-L-O-T. Slot. Kant. K-A-N-T. Kant. Land. L-A-N-D. Land. Hond. H-O-N-D. Hond. Saad. S-A-A-D. Saad. Boot. B-O-O-T. Boot. Brood. B-R-O-O-D. Brood. En ons laaste woordjie vir vandag is kruit. K-R-I-T. Kruit. Dankie maatjies. Julle moet mooi leer en baie mooi skryf en soet wees. Sien julle weer.